Crazy view. Check it out. Yeah. View, yeah. That is it. Yeah. Wah yuh seh? Yeah. Mi a go party over deh when I go over London. Mi a pitch over deh, yuh know, man. Wah yuh seh bout di white girl wash what? Yeah. Wah di white girl do? No, man, no, mi a tell yuh, wah yuh seh di white girl do? Wah di white girl do? Eh? Wah di white girl do? White? Di white girl wash out what? Over deh? Yeah, wah she do? Wash out or what? Yeah. A vlogging mi like go. Go pon di road fi crocodile dem and di cow and goat. And yuh can plant all lychee and whole heap a food. And yuh have all some drain and water come deh. Yuh have drain, yuh know. Over Bragg Hill. Yuh never go dem place deh? Which part? Bragg Hill. Bragg Hill, weh deh so? Yeah. Which part dat? Over foreign, man. Yeah, one man like mi over deh a look. One man, one busha man a raise whole heap a cow. And when di man a work. Wah yuh seh white girl do? Wah di white girl do? White girl, dem down a foreign. Yuh seh dem wash out dem what? Wash out? Yeah. Dem never seh dem nuh wash out, dem come all a putty man and run and brum brum man. Shit like dog. Shabba, wah yuh seh di white girl do? No man, dem wash all panty and egg pan line, yuh know. And titty all a part two and so, oh, panty wash clean, yuh know. But people, Jamaica black man nah notice dat, no. One day only go deh and just pass through and seh, "Wah, baby?" Seh, "Wah, mi friend?" Ah, yuh like yuh want to make love wid mi, fi get married. A be a joking here, though. Eh? A hotel dem deh, yuh know, dem deh nuh. And dem nah do no work, yuh know. Dem just a look Jamaican black man now. So man, what? Yuh only just sit down and reach dem. So wah dem want Jamaican black man for? But dem have dem money. But yuh nuh know, and mi nuh know. Wah dem want Jamaican black man for? Eh? Wah dem want black man for? Dat man dem love black man. Why? Why? Because dem know seh yuh a hard-working man. That's it? Oh, yuh can't tell mi nothing, man. And dem know seh yuh can bun coal up. And black man seh, "Bwoy, wah dem seh deh?" If I don't fall in a bush, like coal. Yuh can bun coal up. Yeah, man. Then mi never want di doctor man care fi mi, man, and when mi yard full a mi friend. And di man have him whole a him money, and one likkle old man just tell him seh, "Mi nuh have no money." And di man a Jamaica. And when him go deh now, him nyam out di woman. Di woman just go deh and bout play wid pot. And all kind a, it suppose to all a mad out. If yuh nuh gone a foreign, yuh know. And one a di time him buy pound a salt and 2 pound a flour. And mi have mi mother and mi father and mi sister. And mi never know seh a woman coulda really a put 1 pound a salt inna di pot wid flour. Bwoy, it will be tasty. Can't go no further. Why? Mi have to bring di food dem down di gully. And yuh know, sit down and watch dem. Curse yuh round here and just tell man seh come and mi just carry one a yuh can and carry bucket. And di woman look pon mi and seh, "Respect yuh." And di woman look pon mi and seh, "Bwoy, yuh know seh If I coulda know yuh long time, mi coulda marry to yuh. Yuh have interest, yuh know, but yuh know weh yuh deh now? Yuh know, dat foreign now. She seh him sitting look pretty. Him deh a foreign man. She seh him sitting black and pretty. Yeah, man. Eh? But mi nah pay attention him, but Dinah, but mi done see wi one yah, mi haffi protect him. Yeah, and him did deh round di table now and siddung and a eat breakfast. And mi a seh, "Come like get water," weh a get put a mi ear. Why? And him give di woman 500 dollar. So why water a drop out yuh eye? Why? Him give mi 1,000. Shabba. And give woman Shabba. 500, yeah? Why eye water a drop out yuh eye? What happen? Yeah, water a drop out a mi eye. Why? Why? Because yuh know why? Yuh see pretty vagina. Di woman, mi a eat mi breakfast right at di kitchen doorway. And yuh see pretty something. And di woman a bathe right at di step. And yuh go see pretty something. And mi uncle never have a bathroom, one, and him only have two bedroom. Shabba. Three bedroom. Shabba. Eh? So yuh cry because yuh see pretty something. Mi? Yeah. No, man, mi nuh waan see dat, man. It too pretty. Mi only waan know seh di bush cover up him body. Di bush. And mi haffi protect him and just put him away and carry him and seh and give him bucket. Only him done bathe away. Mi carry him clothes. And di man look at mi and seh, "Bwoy, yuh know seh yuh a good, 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 good gentleman." Mi seh, "Yeah, man, long time, man." Shabba. Yeah, di man look at mi. Shabba. Eh? Mi a come up wid yuh. Yuh a go? Wid yuh. Alright then, man. And when mi a grown a doll here. Oi. Di woman walk by yah go a work and morning time. Never, never, man, yuh safe, man. Di woman walk by yah go a Shabba. Eh? Di woman a beat mi up. Di man up deh? Yeah. No, man, sweet man. Seh man come round yuh yard. Yeah, man, yeah. If mi nuh carry cigarette, him mek one bag a night. Him can't work yuh up, that's why mi waan give Rasta him. Who yuh waan give? Mi? Yeah. No, mi good. Mi know yuh have a white thing fi a foreign man. Mi nuh have no white woman. I out yah so long. Mi nuh have no white woman a foreign. If I like her, mi and yuh shoulda do. When mi a go on Monday now, mi nuh bother call him pon mi phone. No, mi just go through now and look at di man. And yuh nuh haffi trouble him, 'cause if yuh waan trouble him, black man wid yuh white, yuh nuh haffi trouble him. Yuh haffi trouble him, yuh get di law over dem. Yuh haffi just ease yuhself. Yeah, man. A tape him a tape mi, yuh know. Oh, yuh know dat? Dat likkle Rasta yuh see yah so. Yuh nuh waan mi tape yuh. Yuh nuh waan get famous. Who? Yuh. Yeah. I want likkle easy piece yuh daddy all over chamber, yuh can a fill chamber likkle stone box. When motor a chatty chat, him a chat pon chamber mic. Bwoy, dat chamber dead and love him so bad, yuh know. And look at him turn big man now. And only chamber can mek him control teacher. Teacher, yeah, teacher, yuh look pon it, well, this is that likkle shit deh. A cool bwoy dat one. Ay, bwoy. Yuh know yuh nuh pretty, yuh chamber and teacher. So why yuh siddung so wid yuh leg cross? Oh, yeah. When I get mi mixed up. Aye. Shabba, I get dem mix up. No, no, I tell yuh, man. How which month yuh born? Eh? Mi born January. Yeah, yeah, yeah. Yuh nuh waan tell mi dat, no. When yuh born? January. January? Oh, yeah, why, if mi touch di first part a February, it alright. Over di Inca kill. January a good bwoy, yuh know. 'Cause yuh know seh when January month now, yuh only get likkle rain. And February now, February now, yuh get likkle spring, spring, spring. Yuh get likkle touch up a yuh hand. Now mek yuh find when mi a go look one gossip brother. Shabba, Shabba. Huh? Weh cigarette fi yuh woman deh? Huh? Weh di cigarette deh? Cigarette? Yeah. Fi yuh woman, weh dem deh? Oh, a yuh have deh? Mi nuh smoke. Yuh lost dem. No man, it nuh lost, man, a yuh have. 'Cause it come like when mi feel di pocket well. And yuh put di what? She back deh so deh. Back deh so. Yuh nuh smoke dem, man. Man, she beat yuh up fi dem. Di woman? Yeah. Yuh mean, nah go beat mama, 'cause when mi daylight and no rope cyaan gwaan up a road. Put up di woman cigarette bowl. No, if mi nuh carry cigarette, him cyaan do no rope. Him a go hug mi and tell mi a baby. Him bawl, him bawl, him bawl, him bawl. So Shabba. So Shabba. Shabba. Patu a go bawl and mi neighbor, yeah. Yeah. Don't lie. Dat stop work long time. No man, it not my girl. It not my girl. So mi a seh if dat a work. It's a friend. Yuh hear mi seh? Bringing in the sheep. Here I come to die sheep. Bring a friend with you. Yuh must have a friend, yuh know. Shabba. Yeah. But mi a seh, is it still a work? It a work? Or it stop? It a work? No, no, dat, dat. Di something down deh so. No, no, no. Him dead now. Yuh mean this? Yeah. Oh my God. Yeah. Him dead. A backhoe dat, yuh know. A backhoe? Yeah. When seh a backhoe, him just a dig. Yeah? Yuh a talk bout if it a work. It just a dig. Dig. Backhoe cyaan talk work, man. When seh a backhoe. When backhoe turn out in long, long piece of old iron. And yuh just seh, yeah. But yeah, man, yeah, man, why lie? Cyaan manage it. And a man, yuh get one, him seh, him too nice. Him seh all di pain weh him a pain. Yuh a rude Kataya. Yeah. Why ground haffi clean up? Ground haffi clean. Yeah, man, and plow and farm. Woman ready fi reap. With di backhoe. Yeah? Yeah, if yuh have pickney and mama a go market, pickney a go school, mama a go market, daddy a go wash, cook. Everybody share one. When seh a backhoe yuh have, Shabba. Oh, yeah. When seh a backhoe dat. Hey, yuh know di likkle bwoy, yuh know di likkle bwoy, di old dollar, yuh know. Lord God. A backhoe yuh have. Yuh know, him mother and him father teach him, yuh know. When yuh ask him, Shabba? No, but him father and him mama put him inna one likkle room. When yuh ask him, seh? Why, right deh? When yuh ask yuh? Why him a talk, him talk Turkish, yuh know. But him dead. And him father now cyaan put inna one room, everybody deh inna one cell. And when dem come in, daddy and mama out di lock. And when him cyaan lock off light, yuh know, him a wait till him a sleep. But Shabba dead. And when him want piss, him seh, "Mama, bwoy, mi inna darkness." Shabba, but top work it dead. It bawl like dog. Shabba, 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 it dead. It dat dead. It dead? Yeah. Yuh better carry one a yuh white gyal pan over fi it come if it dead. Because if it dead, Mi a left yuh all out a rotten out, rotten out a milk. That's all. It dead down. Eh? Yuh haffi a tek pill. Pill? Yeah. Yuh. Yuh. Mi a tek pill? Yeah. How are yuh? Yuh tek pill. Pill? Yeah, I am pill. Nothing wrong with pill. Yuh want mi gi yuh some? No, no. A gungo yuh want gi mi? Not gungo, no. Want gi mi China brush? Not China brush, no. Viagra. Yuh want Viagra? No, I don't want that. Yuh know, di one day mi did a go pay and a man gi mi a pill. I seh, "Di one, dis is di pill." Mi don't think about that. A man, mi have one likkle friend weh dem call Nolly. And him have one restaurant. And when we did deh, mi used to live on a back part. So when dem Nolly tek him pill, yuh know, why yuh see turn up and cyaan move. And when di woman run, di woman run lef him gyal. And him nuh get nothing. Him never get a touch. But di gyal get all a him money and him gone. So yuh nuh tek pill? Him get di whole a him money and him gone. Yuh tek pill? But di man dead long time. Tek pill? Pill? Yeah. Yeah, mi nah tek it, man. Fi mek it get up. Huh? Fi it get up. Yuh haffi tek pill. Oh, yuh tek it? No, mi nuh tek pill, no. Why yuh nuh tek it? Because mi young. Oh, so yuh tek it, yuh dead. Yo, yeah, see, you're dead, so yuh haffi tek pill. Yeah, yeah, yeah. Dat man nuh tek pill too. No. Him young, him nuh tek. Him nah get a girl, man.